Aloha. A, aia nō ma loko ala kekahi mau hua o ka asparagus. ʻEā? A ʻo kekahi, ua mau nō kona ʻōmaʻomaʻo, a ʻo kekahi, ua hele nō a, a ʻulaʻula. ʻEā? A ʻulaʻula, oh, makemake ka manu e, e ʻai i kēlā mea, ʻeā? A, a no laila, e, e ʻai ana ka manu i, i kēlā mea, a ma loko aia nō ka ʻanoʻano, a e, e kiʻo ana ʻo ia i kēlā ʻanoʻano, ʻeā? So, eia nō ka hua. I'm like, ooh. A laila, e ʻuī ana wau. Eh? Aia ma loko kekahi mau ʻanoʻano. Yeah. A eia nō kekahi mai kekahi uh, hua ʻē aʻe. So, e, ʻelua paha? E, oh, ʻehā. ʻEhā. Okay, so pēlā nō, pono wau e hoʻomaloʻo i kēia mau ʻanoʻano a ma hope hiki iaʻu ke kanu. A mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.